Sikataken bujur man Dibata si jadi busihen man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi, tukurken dingen erbahan si mehuli, nandangi doni enda, itepana kita tertudu ras tempasna, dingen iaturkenna doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, tukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita cidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Asa bancina mari kita kerna tedis. Sipuji Tuhanta, rende kita arah kitab Sidin GBKP nomor 201. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Terlebih-lebih megah kuakap, sabap ietehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna. E maka kupindoken gelah megenggeng kam megiken aku, Perbahanen 26 ayat 3, guna ngaloi kata enda sipuji Tuhan. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli seh kal ulina, ipesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggu kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata, e maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenndu, si bahan geluh kami mehuli, sebab e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi siisik-isiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata ras kita rende i bas enden pujinta. Asa bancina mari tedis kita kerina. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me pe ipedohNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa ras kita rende. Kundul kam kerina. Senina ras turang, mari dage sibegiken pengogen Pustaka Si Badia, erpalasken 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41, bagenda nina, "Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si gelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel janah enggo iperentahkenNa, ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci sembahndu dibata-dibata si deban, janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku Tuhan Dibatandu, Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari. Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si ndekah. Dage isimbahna nge Tuhan, tapi isimbahna ka berhala, janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen si nusurna. Seh jenda pengogenta ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, i bas teruh perkuah ateNdu, kesangapen jadi kap man kami. I bas Minggu Budaya sada enda, mesikel kal kami megiken kataNdu, gelah nggeluh bas pusuh kami, dingen teridah arah perbahanen kami guna kemulian Tuhan, bage pe kemahenNdu si nehken kataNdu Tuhan si masu-masusa, gelah peraten Tuhan isehkenNa man perpulungenNdu, dingen perpulungen Tuhan pe si megiken kata enda i jabu masing-masing, ntah i ja gia deba ringan, Tuhan ndemisa alu KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu perpulungen e pe kerinana, khususna perpulungen GBKP Runggun Ulu Berayan enda tetap ijayam Tuhan. Bagenda Bapa, pengedesen kami, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin. Senina ras turang si jadi renungen man banta i bas minggu enda, e me Galati 5 ayat 13 seh 16, bagenda nina, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia." Seh jenda ogenta, salom man banta kerina perpulungen Tuhan. Minggu enda e me Minggu Budaya Sada. Perlu siinget makana manusia ras budaya labo tersirangken. Manusia ras budaya ndigan pe labo tersirangken. Erkiteken budaya merupaken pola ntah cara hidup yang terus-menerus berkembang oleh sekelompok orang dan diturunkan pada generasi berikutnya. Jadi jelas makana manusia ras budaya asa ndigan pe labo tersirangken. Hanya masalahna, budaya enda banci pehuliken, banci ka encedaken. Apai ka man banta anak-anak Tuhan si enggo erkiniteken man Dibata arah Yesus Kristus. Enda me si jadi renungen man banta. Ya, uga budaya si ndekah i bas kalak Jahudi, atena ngerontangi budaya si mbaru i bas Kristus. Enda me si jadi i bas perpulungen Galati, si jelas maka budaya si ndekah labo mendukung budaya si mbaru i bas Kristus. Engkai maka enda la mendukung? Erkiteken ikatakenna kalak si enggo Kristen, si enggo tek man Kristus, arus isunatken mulihi. Enda me nina. Sebab budaya sunat i bas kalak Jahudi e penting. Tapi reh nina Paulus, sunat ntah la ersunat e labo penting. Ya. Tapi si penting e me nehken keleng ate. I bas Galatia 5 ayat 6 enda tertulis, sunat ntah la ersunat e labo penting. Tapi si penting e me nehken keleng ate. I jenda perlu kal maka perpulungen Galati reh nina Paulus harus berprinsip. Ya, harus berprinsip. Gelah ola lit kenca ajaren pengaruh si mbaru, kinitekenna man Kristus banci enda mobah. Alu bage, kai gia jadi? Kinitekenna man Kristus la banci monce-once, tetap paguh bagi enggo ialokenna Tuhanna, e me selaku penebusna. Intina kal, kalak Kristen si enggo bebas i bas kuasa dosa nari, tapi teriket man Kristus, janah ia ipersingeti Paulus, "Inget, kam perpulungen Galati, kam enggo bebas i bas kuasa dosa nari, kam kalak bebas. Tapi inget, ola erkiteken kebebasenndu, ya, kam italuken perukuren secara manusia." Kita enda kerina kalak bebas, anak-anak Tuhan. Kita kalak bebas, tapi jaga gelah ola arah kebebasenta kedungenna kita ikuasai perukuren secara manusia, lanai perukuren Kristus. Endam si man jagan, gelah banci min kebebasenta enda erbahanca ermulia Tuhan, ola ncerunaken gelar Dibata. Ya, adi bage, kita me enggo kalak bebas kerina. Me enggo tuhu-tuhu kita bebas dalam arti bebas i bas kuasa dosa, tapi kita karinana tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan. Endam kemerdekaan, endam kebebasan si ngena ate Tuhan. E maka reh nina Paulus, gelah kebebasen anak-anak Tuhan ula mampa, reh nina, "Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Tapi berelah keleng ate si njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten." Endam si paling penting i bas perpulungen enda. Lit gia sunat ntah la sunat, adi labo lit je keleng ate, e bual kap kerina. Paksa si e, perpulungen Galati sangana turah, perlu kal ia pupuk si mehuli, gizi rohani. Salah sada e me, keleng ate enda lit bas ia, janah elah si njemba-njemba ia kerina. Ula saling menyalahken, ya. Adi bage labo banci mbur perpulungen. Lit kelemahen temanna, ijembana gelah banci sikap, arah ka si kote ijembana, arah ka perlu pangan jembana. Kerina ia radu njemba ku si mehuli, erpalasken keleng ate Kristus, perpulungen e pasti megegeh. Bas paksa enda, uga kecibal kegeluhen perpulungenta. Kai nge buen si njemba kita? Adi kin keleng ate Kristus si njemba kita, la lit masalah si labo terdungi. La lit kalak la erkuan i bas gereja. La sitabehen. Adi kin keleng ate Kristus njemba-njemba perpulungen e, lalap ia sitedehen, mbelin kekelengenna, temanna kote sampatina, labo cikurakina. La lit je cian ate, beluh temanna cian atena. E gelarna labo keleng ate Tuhan si njemba pusuhna e, e keleng ate kuasa kegelapen. E maka perlu sisungkun, keleng ate kai nge si megati njemba-njemba pusuhta enda? Adi kin percian nge bas kita si mbelin, lukah, nembeh, pergelut la ngadi-ngadi, dendam rasa lalap, e jelas, e labo keleng ate Tuhan e. Adi keleng ate Tuhan njemba-njembasa, lalap kin si mehuli iukurina, uga gelah banci kuban temanku ah senang, uga gelah banci kuban malem atena, uga gelah banci meriah iakapna. Lalap iukurina si mehuli. Enggo adi bage, ma paguh perpulungen e. Lalap kita mesikel jumpa. Enda kan ulang, ah, pulung kari aku, ntah je ka si ndai, lit ka je singana, lit ka je harimauna. Dungna enggo pe malas ku gereja. Adi bage-bage engkapndu, e labo tuhu keleng ate Tuhan njemba pusuhta. E pasti enggo si deban e njembasa, kuasa kegelapen, kuasa iblis, ras roh-roh jahat. Tentu, adi bagem cibalna, ya, e susah kal kita. Lit deba erkiteken la siangkan, pindah sektorna, mekar sektorna, mekar runggunna, ya, macam-macam. Em pertanda labo keleng ate Kristus si njemba-njemba kita. Reh ndai nina Paulus man perpulungen Galati, keleng ate Tuhan e min si njemba-njemba kam. Ya. Gelah kebebasenta enda ula papak, ula kebablasen. Megegeh pe kita perlu man nangkaren. Adi kiam kita ras temanta, ula ndauhsa ia tading. Megegeh pe kita kiam, ya, timailah. Sabap temanta e kote. Adi sempet lalap, dungna kita lanai jumpa rasa. Bagem kepeken geluh enda i bas kita saling njemba. Kesah Tuhan e me si njemba-njemba kita gelah kita megegeh. Sebab i bas undang-undang enggo ndai ipertegas Paulus maka e kerina enggo ipersada. Kelengilah temanndu manusia bagi dirindu jine. Maing intina undang-undang ndai. Jadi, undang-undang gia iapal, ikuasai, tapi adi labo lit je biak njemba arah kiniteken man Tuhan, e kerina bual. Jadi manjagan kal nge kita anak-anak Tuhan, ula jadi kalak perbual arah perbahanen. Em si manjaganta, ula kal kita jadi kalak perbual arah perbahanen. Bage ninta, la bage siban. Kelengi ningen, labo ikelengina, ertina enggo perbual i bas perbahanen. Kalak si bage enggo ikuasai perukuren secara manusia. Adi bas gereja ibahan palasna perukuren secara manusia, diganna pe gereja labo banci sikap, rontang ngenca banci. Guna si e perlu kal keleng ate njemba-njemba kita kerinana. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Jelasna Paulus ngandingken uga kin perpulungen adi labo ia ijemba-jemba keleng ate Tuhan. I bas ayat 15 nina, enggo pas bagi rubia-rubia, ya. Si karaten ras si atahen. Adi bagem kapndu perpulungen. Cukup ngeri kal ia, sikaraten, siatahen. Artina, kecibal perpulungen si bage, lanai bo lit sitik pe oratna. Lanai bo lit je budaya si mehuli. Sebab sikaraten, siatahen. Enggo bage kapndu cibalna, kai nari gunana? Adi perpulungen enda sikaraten, siatahen, artina bas pusuhna, dalam arti lanai bo lit sitik pe keleng atena man temanna, ya, kai nge gunana kita reh ku gereja? Janah perlu siinget, kalak ku gereja e me ndarami kemalemen ate ras nehken kemalemen ate, labo guna sikaraten ras siatahen. Adi sada kapndu singa, sada harimau bas gereja, e labo banci dame, e gua kal pe lalap nge si ntipen. Ndigan nge banci aku karat, ndigan banci kuatah. Arah perilakunta banci jadi la sisadari, maka kita enggo mengarah ku bas level sikaraten ras siatahen. Enda me ula nina Paulus. Sebab adi bage, gua kal pe kernep nari persadanndu e. Kernep. Kernep keleng ate. E maka mon, pulung pe kita tempa hampa ia. Lanai sejuk. Ya. Enggo siakap megamang mon je. Perban kai? Pusuh enda lanai bo sikawiten. Sabap si bas e me biak-biak si ngkarat, biak-biak si ngatah. Ia, enda enggo tuhu-tuhu berbahaya. Ula kal i bas kita si. E makana gelah enda terhindar, perlu kita kerinana radu ras. Ya. Gelah keleng ate Kristus njemba-jemba kita, lako sisampat-sampaten. Sebab budaya Kristus e me reh surga nari, rela berkorban, gelah kalak perdosa banci terkelin. La ia ertaktak kerna utang dosanta, tapi keleng atena naluken si ndai kerina. Enggo kita pe ma banci bage. Adi keleng ate njemba-njemba kita, lanai bo sidah utang kalak, dosana, kelemahenna, kekurangenna. Tapi ia temanku kap, i bas kurang e aku ngkuhisa. Bas lapasna e aku ngajarisa. Adi bage kecibal gereja, la mungkin lit kalak si karaten bage pe siatahen. Tapi ia radu sisampat-sampaten, sabap kai? Keleng ate njemba-jemba pusuh. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. E maka ndai nina Paulus, sura-surangku, gelah Kesah Si Badia mi ras kam, segelah ula kam ikuasai perukuren secara manusia. Endam si man jaganta. Adi sempat kin kemanusianku kubaba ku gereja enda, la banci dame gereja. Kubaba egongku, ate-ateku. Aku jerban, la banci gereja aman. Kesah Si Badia ngenca banci nampati kita, gelah kita bertindak i gereja, la erpalasken perukuren secara manusia. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Endam ndai budaya Kristus si ituriken Paulus, maka ia ijemba salu keleng ate Tuhan, nggit sisampat-sampaten, nggit sikeleng-kelengen. Kita kalak Karo, lit budayanta. Ya. Lit kerja mbelin. Dung kerja, labo siangka ntah gua kecibal si mada kerja. Ntah banci kapndu erutang, minjam ku bank, ndaiken rumah, ndaiken juma. Adi min ndai akapndu, keleng ate, njemba-jemba, sangkep geluhna, pulung e je sukutna, kalimbubuna, ras puangna, anak beruna, ras je kena ergugu, Enggo banci dung permasalahen, lanai perlu rutang si mada kerja. Enda banci terjadi adi kin keleng ate si njemba-njemba kegeluhenta i bas sangkep geluh. Maseh kal nge naheng namin. Tapi gua kecibalna, ras kita ngidahsa, ras kita ngejapkenca. Adi kin memang bas cakap ngenca mehuli, ia, kam bebere kami, adi ka pagi perlu, nterem ka imamandu mamindu, reh kam ku rumah. Reh ia ku rumah. Asli. Kepeken la dat solusina. Mulih beberena, ceda pusuhna. Artina, kerina ndai hanya sebatas casing. Casingna mejile, tapi isina la terpake. Tentuna, adi kita ateta pegena budayanta erpalasken budaya Kristus, jelas, beranjaklah erpalasken keleng ate Tuhan, njemba-njemba kita kerinana, gelah min terjadi kiniulin. Hanya masalahna, engkai maka banci ikapndu rananca sikap, isina kurang sikap? Enda lit kaitenna ku bas spiritualitas. Adi kin spirit kiniteken, e pe la ka bo jelas, la ka paguh, labo banci kita njemba temanta erpalasken keleng ate. Njemba ningen dungna ianjemkenna. Ianjemkenna enggo guradang pe. Apai kandu ben genduari temanta enda? Si jemba erpalasken kiniteken man Tuhan, ntah si anjemken gelah ia guradang? Enda pe kita masing-masing banci merenung. Maka turah biak nganjemken teman, perban kai? Perban kurang paguh kiniteken, la jelas man bana kiniteken e. Enggo pas bagi ogenta ndai. Uga kalak Samaria, sembahna ka Tuhan, sembahna ka gana-ganana, duana pakena. Dibata la berkenan. Ola sembah dibata-dibata si deban. Aku Dibata si mecimberu. E maka man pesikapen nge uga caranta beribadah. Jadi budaya ibadahta pe pekena. Budaya ibadahta perlu man pesikapen. Adi ikapndu kita beribadah, la bas konsentrasi. Adi kita ku gereja, banci ka ku bas ku darat, sibuk arah HP-nta, ya, ngerana ka kita. Budaya ibadah si bage perlu ipekena, ipelimbarui. Gelah min kinitekenta man Dibata tuhu-tuhu paguh. Kerina si e perlu sipekena gelah ras-ras kita kerina banci saling njemba, ya. Njemba erpalasken kiniteken man Tuhan. Seh makana gereja enda pe ayaki kalak, la pe kam berita rehen kalak ngayaki gereja. Apai ka adi sibangun budaya diakonia alu maksimal. Enda kapndu lit suje pergogon, ah, kak nde desa ndai, mate ka ia, ngalo ka, ia pe jarang gereja. La kap soal e, gelarna pe ndai keleng ate. Kristus reh ku doni enda, la ia ertaktak utang dosanta. Gereja e me ngkelengi, la pe kalak nggalar, la pe kolekte, em si man kelengen. Adi budaya diakonianta sehat, la pe iahkenndu rehen kalak ku gereja. Tapi adi budaya ibadahta, budaya diakonianta kurang sehat, iahken pe kalak e mesera nai ngerehna, mentul-entul deba. Jadi enda man banta perpulungen Tuhan, marilah ras kita kerina radu mengayak, radu njemba, erpalasken keleng ate Tuhan, gelah min kerina kita enda selaku anak-anak Tuhan, keleng ate Tuhanlah si njemba-njemba kita kerinana mejuah-juah. Haleluya, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, arah katandu, kami enggo persingetindu. KataNdu njalap mejuah-juah kami kerina, reh kami bas Kristus. Haleluya. Amin. Alu mehamat, mari tedis kita kerina. Marilah ras-ras kita ngakuken kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh durus nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburuken, nusur ku doni kematen, peteluken kake bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana sendehken persembahenta man Tuhan, palas kata Dibata tersurat i bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahan si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tepung siseken persembahenta sipuji Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, rikutken keriahen ukur kami, sada bagin si lit i bas kami bekas pemereNdu, enggo sehken kami selaku tanda persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen riah ukur, persembahen persepuluhen, ras persembahen si debanna. Tuhan, ipasu-pasuNdu, gelah arah kerina persembahen enda erguna guna kemulianNdu, tertata gerejaNdu, bage pe kami si nehkenca. Tuhan tetap njayam kami i bas dampar kiniteken, kesehaten daging kula, bebas i bas kuasa Covid, bage pe usaha pencarin kami, jabaten kami, anak-anak kempu kami, baik i bas persekolahen, kiniteken, pendahin jodohna. Bapa, Kam tetap njujurisa, gelah anak-anak kami pagi kerinana kempu-kempu kami pe, i bas masa depanna, iwarisina Kerajaan Surga. Jenari kerna situasi Covid, Tuhan, ngarap kal kami, adi anggota kami si kena terpapar, gelah lampas sipulihken, i bas masa pemulihen, lampas ia sehat, gelah banci ka mulihken beraktivitas. Bage pe i bas kota kami enda, Medan, gelah banci min angka penularan semakin menurun, segelah banci kami beraktivitas bagi si enggo-enggona. Pemerintah pe cukup luar biasa dukung kami i bas toto, gelah alu bage Bapa negara kami enda tuhu-tuhu banci itekan angka penularan si bage rupana. Bage pe ntah lit ngawan kami irawat, ras dampar si debanna, Tuhan jujurisa, Tuhan si masu-masusa. Bagenda Bapa, toto sembah kami, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Alu mehamat, mari tedis kita kerina. Marilah sisehken padanta man Dibata. O turang ras nina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkuiter sada si debanna. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia, nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh jaga dingen usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli, kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku encibelken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Marilah sipeteguhi padanta ras kita rende. Bagi enggo iajari Tuhan Jesus, ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami Kam ku bas percuban, tapi ulanglah kami dari si ilat nari. Sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.